Hello guys and welcome back to Robinson Vlog Karbi. Non neli konatsi lema bedi aphrang neli bihek ahut neli dak kedo hem si do. Aphrang neli dak si class kedun lo biat hedi. Lasi pini abang ke vangvepin lo si nangkejui. Lasi neli nangpaklang po de aphrang neli kedo ta hem. Dak henlo aphrang neli bihek ahut class kedun hem ya. Malang pula lahai akove sitame thepik bik lo ya aphrang. Neli parikang lahai kave hedi. Ya noi thepik bik an lo. Yo thepik pik lo. Hai ka chuni si ikang kave lo de ya ya. Paklang po de. Lapu methana sitame uya. Kuchu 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 kuchu. Methan ta mevek ya. Yo. Yo. Mevek an methan sitame. Yo. Kove rong sitame thepik bik an lo yo. Aphrang neli kekang kedon don si dolang yo. Non ke thepik bik an yo kove rong sitame. Pen dak narikol lo dolang. Aphrang ke di. Dak si narikol dolo. Non abang ke te ekdam phat lo. Reng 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 ke reng chin jon lata. Narikol ta neli si kekang narikol lo de ya. Yo, langmevek an. Dak lo aphrang neli do. Aphrang neli bihek ahut dak masi doyat lo hedi neli di. Paklang po pirthe bolong komanji. Puta paklang po de. Lahai kove ta neli si kekang side de lo yo. Thepik bik lahai kove sitame. Yo. Dak te aphrang aphrang. Lang chinglu biar adim lo. Ok sitame dovik laso pukuri hedi. O lahai kove sitame thepik bik lo. Aphrang dak pukuri do aphrang di. Pukuri. La thengtut lo. Aphrang pukuri thengtut lo la. Yo pukuri lo la ya. Non abang ke angsong si si dolo ya. Yo. La aphrang ti machi machi ne ma aphrang aphrang. La Jinu Vlog lapen Mirmili Teron pilong ta klang tahai po. Pinpo. Oh, la ke. Pinpo lo. La aphrang aphrang ke di. La Jinu Vlog lapen Mirmili Teronpi a-channel along sitame cheklang dun he. Lang ya ma ti di la dai di. Adon lo. Silon ke angsong dolo. Angsong ma paklang po de. Non abang ke angsong si dolo. Hudak mela de ho. Non ke sitame. Hulai monit bon. Nani ke chibon chipri side lo mela ta ya. Ke pinpo la. Lake JS. Non abang ma pute ang sitame chotang-et daplap lo. Non nasi damji ma pulote. Eng aklar. Lapu aklar pen. Hala ne punu hedi. Ho dak dhaba along si do ke lahan. Ha ithon unji pu la ne pini abang di nane han kiri damji pusi pu. Henru ra damji pu. Lasi nang pu aklar aphan thon unpo. Tovar an po gari chonghong ampo pulo. Aklar aphan dhaba an pura punyong thanamji pu di. Aklar nang school dun ma dunde? Dun. Ko-an class lo? KG 1. KG 1. ABC theklo ma? Porhi tha. ABC pu tha. A B C D E F G H I J K L M N O P L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Good. ABC theklo di. Hello. Men ke aklar Rongpi di. Aklar Rongpi. Men ke phone number. Puke purbe lo. Jaga itu hami po. La tomtom dun nang aklar de. Pura tomtom dun nang ko. Non abang ke dhaba nangle-et lo ya. Nangle-et lo di aklar. Aklar. Nangle-et lo di. Non abang ke dhaba nangle-et lo. Ya.